Рио Олимпиадасының чемпионы Данияр Елеусінов кәсіби боксқа ауысты. Әуесқой шаршалаңда жүлде біткеннің бәрін жиған жігіт енді кәсібилер арасында топ жарсам дейді. Америкалық промоутерлік компаниямен келісімге келген қазақстандық боксшы енді 66 келіде атой салмақ. Данияр алғашқы жекпе-жегін мамыр айында Қытайда өткізуі мүмкін. Ақпан айында қазақстандық жігіт ресми келісім шартқа қол қояды. Оның ісімен айналысатын мамандар Елеусінов 2 жылдың ішінде кәсіпқой бокста әлем чемпионы болады деген сенімде.